Aleluia. Ia le Atua i lenei taeao. Faatalofa atu i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso i lenei taeao fou. Ia, alafai mai fanuga lelei o lenei taeao matagofie, se taeao ua toe faia e le Atua ma o se taeao foi ua toe faaopoopo e le Atua i lo tatou malosi. Ia, e faatalofa atu ai lau polokalame i lenei taeao i le suafa manumalo o Iesu Keriso, le Alii o le ola, le Alii o le toetu, ia, o ia foi ua faia ai mea lelei ma mea matagofie mo i tatou i le taeao lenei. Faatalofa atu. Ia le Atua, ia lava se tafa o le lalolagi o lo o e faafofoga mai ai ma e maimoa mai i le tatou polokalame lenei. Ia, e faatalofa atu lau polokalame i lenei taeao ia te oe, totonu o lau taavale, totonu o le faifaigaluega, ia, o fea lava le mea o lo o e alaala ai ma e papaaao ai, ia, e faatalofa atu le tatou polokalame ia te oe i lenei taeao fou. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua. O lea foi ua tatou savalia le lona fa o masina o lenei tausaga, ia, o lo o faapena lava ona taitaiina i tatou i le aao o le Atua, ma ia faatonutonu folauina le tatou faigamalaga ma mea uma o lo o tatou agai i ai. A o le taeao lenei e ao ona faatalofa ma faafeiloai atu, ia, o fea lava le mea o lo o e alaala ai ma e maimoa mai i le tatou polokalame lenei, ia, e ao lava ona faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, manatu foi o tatou i ai foi i lenei vaitau ma lenei foi vaitaimi i le tatou savaliga, ia ma le tatou tapenapenaga, ia ma le tatou sauniuniga, o a vaega uma o lou soifua ma lo tatou ola, ia e ao lava ona tatou mataala ma tatalo, ma ia o tatou tapena, ma ia o tatou sauniuni i taimi uma e faapena ona valaaulia ai tatou pe faapena foi ona agai mai foi ni ni mea e osofaia ai tatou. Ia o a foi fuafuaga a le lalolagi ma polokalame a le lalolagi o lo o i ai i le taimi lenei, ia e ao lava ona tatou tapenapena ma ia tatou sauniuni, ia ma tatou vaavaai agai i ai i mea o lo o agai mai i le soifuaga lenei e pei ona tatou i ai. Lenei la taeao e faatalofa atu ai ma faafeiloai atu ai i le tatou aiga o lo o agai mai i lenei taeao, ia malo afua ailao o maua i le agalelei ma le alofa faasoa o le Atua. Faatalofa atu foi i le susuga i le CEO i lenei taeao, le susuga i le Faatonu o le tatou TV Kerisiano, ia, aemaise foi ia, faatalofa atu i le susuga ia Tito Luaiva, lau susuga i le Faafeagaiga, ia faafetai mafuta mai i lenei taeao. Malo foi faatoatoa, malo foi saili i le Atua ma lona finagalo, ia aemaise lava le feau momoli o lo o faapena foi ona nopiai ai, ia, aemaise foi o le finagalo ma le galuega e pei ona totofi ai tatou e le Atua. Ia, o lenei taeao ou te manatu o lea o le a tatou o i se tatou faasoa, ia aua lava le tapenapenaina o i tatou ma faapena ona tatou vaavaai atu ma o tatou tapenapena i itu uma o le, o le soifuaga ma le olaga o lo o faapena ona tatou i ai. E pei foi ona tatou i ai foi i le savaliga o lenei foi lalolagi ma le taufetuliga o lo o tatou i ai, ia o tatou iloa, ia, o lo o i ai pea le Atua faatasi ma oe i mea uma a tatou te i ai. Le Atua lo matou Atua, matou faafetai ia te oe i lenei taeao. Matou ala mai i lenei taeao fou i lou alofa aemaise o lou faamaoni. Ia sa e puipui, sa e leoleo, sa e malutia foi matou le Atua, a o matou momoe ai. A o lenei ua matou toe alafai mai i lenei aso fou, faafetai i lou aao i luga ia te i matou. Ia o lenei ua matou i ai i lenei taeao, faafetai i le malosi. Faafetai i le ola ma le manava ua e toe aumaia ia te i matou, e ao ai ona matou faatinoina o galuega e pei ona e tuuina mai matou te galulue ai. Lenei taeao le Atua matou valaau i lau afio, ia faatasi mai lou agaga i mea uma o le a matou talanoa ma faasoa e ala i lau upu. Tou matauina i matou e ala i lau Afioga Paia, ina ia faapena ona tuuina atu ai le viiga ia te oe. O le matou valaau lea ia te oe Tama e, ona o lou Suafa Iesu. Amene. Ia, faafeiloai atu i lau susuga i le faafeagaiga Nanai Feagaiga. Ia, faafetai foi le mafuta mai i lenei taeao. Malo foi le faatoatoa. Malo foi le faamalosi i le Afioga a le Atua. O le upu lava ia a le Atua e tupu le faatuatua i le taulogologo. O o le taulogologo i le upu a le Atua, tatou taulogologo atu ina ia ola se agaga i le tatou mau. Aleluia! Ae o le taeao lenei ou te manatu o lea o le a tatou faasoa i le upu a le Atua i le taeao lenei. Ua aumai sina faamalosi i le tusi a i le tusi a le Aposetolo Ioane, Ioane lona mataupu e 3, Ioane Aposetolo mataupu e mataupu e 3. O i ina lea ou te fia avatu ai sina faamalosi mo tatou i le taeao lenei aemaise le aiga o Keriso, ina ia faamalosia ai tatou ma ia faapena ona tatou mataala i tiute ma galuega ua tuuina mai tatou te galulue ma faapena ona tatou ona tatou galulue ma faapena ona tatou faia e tusa ma le finagalo ma le galuega a le Atua ua tuuina mai ia te i tatou. O le tusi la lea a Ioane o lo o faapena ona o le tusi lea o le tusi a le Aposetolo Ioane o lea e momoli agai i le tagata lea o Kaio, o ia lea e faapena ona ona ia vaaia se isi mafutaga Tusi Paia po o ia o lea na te faifeau i se isi foi lala o le Ekalesia. Ae o le tusi faamalosi a le Aposetolo, po o le tusi e tupu ai le fiafia o le loto o le Aposetolo, po o le po o se tusi faafetai e momoli ai le loto faafetai o le Aposetolo agai i le taitai lea o Kaio, auā ua faalogo le Aposetolo ma ia mautinoa i tala e ui ina le i oo i ai le Aposetolo i totonu i le Ekalesia lea. A ua lava a le faalogo a le Aposetolo i e o lo o i totonu o le Ekalesia, o i latou o lo o omai ma, ma aumai tala lelei i totonu o le galuega lea. E pei la ona tatou i ai i le taeao lenei i se mataupu ou te fia faasoa ia te oe i le taeao lenei. O le molemole tagata e tauleleia i le galuega a le Atua. Amene. Aemaise o se faatuatuaga o se faamoemoega ua tuuina atu atoa e le Taitai ia te oe, po o au foi, ina ia faatinoina o tatou tiute ma galuega e pei ona totofi ai tatou e le Atua. Amene. Pei la le tusi lea a le Aposetolo o Ioane, na ave agai ia Kaio, ina ia toe faatupulaia ai le malosi, ma ia toe faatupulaia ai le naunau, ma ia toe faatupulaia ai le fia galue. Amene. Ae le gata i lea, o le faamaoni o le tagata i le galuega, ia, ma lona tofiaina e avea ma taitai o le Ekalesia lea i totonu i. Amene. Ona ua faatupulaia le fiafia o le Aposetolo, ona o tala e aave mai, ma tala e aumai e tagata, e uiga i le galuega a le tagata lenei o Kaio. Lea la e faapea mai ai le tatou tusi i le taeao lenei. Fai mai, O au o le toeaina, o lau tusi lenei iā Kaio, o le pele, o le ou te alofa faamaoni i ai. Le pele, ia e manuia i mea uma, ma ia e malōlō, faapei ona manuia o lou agaga, auā ua tele lava lou fiafia, ina ua omai le au uso ma faailoa mai lou faamaoni, ina ua e savali i le upu moni. Amene. O le tusi la lea a le aposetolo na ave i le taitai lea o Kaio i totonu o le Ekalesia lea, o lo o faapea mai ai le aposetolo Ioane, fai mai, o le, o le tusi e le aposetolo Ioane ma faapea mai, o le ou te alofa faamaoni i ai, fai mai, o le pele, o le ou te alofa faamaoni i ai. Fai mai la ia lea o le fuaiupu e 2, le pele. Amene. A, a tau la le pele, o se ua pele iā oe. O se ua matua lakalaka i ai lou loto. O se ua ave i ai lou faamoemoega. O se ua tuu i ai lou faatuatuaga. O se ua ave i ai lou talitonuga. Amene. E pei la ona faamalosi mai le aposetolo iā Kaino ma ia faapea mai, Le pele, Ia e manuia i mea uma. Lona uiga, o le faamanuia po o le faafetai. Amene. O lea ua ave le aposetolo agai iā Kaio e tusa ma lana galuega fai. E ui lava la ina e le i oo i ai le asiasiga a le aposetolo i totonu o le ekalesia lea, a ua lava a upu ia e omai tagata ma fai mai, ua e faitau mataupu lenei o lo o faapea mai, Le pele, ia e manuia i mea uma, ma ia e malōlō. Fai mai laia, Faapei ona manuia o lou agaga, o lou agaga, auā ua tele lava lou fiafia ina ua omai le au uso ma faailoa mai lou faamaoni. Amene. O le vaega la lea e pei ona talanoa mai ai le aposetolo i le taeao lenei ma ia faapea mai, Amene. Fai mai le aposetolo, Auā ua tele lava lou fiafia. O ai le refer agai i ai le fiafia? O le fiafia o le loto o le aposetolo. Aisea? Amene. E le gata ina ua fiafia le loto o le aposetolo ina ua o mai le auuso. O lona uiga, o tagata ia i totonu o le Ekalesia lea, ua latou faalogo ma o latou, ua latou molimauina le galue o Kaio i totonu o le Ekalesia. Ua lava latou ia o e ave le molimau, pe ua lava latou ia latou te o e momoli atu le galuega a Kaio lea e fai i totonu o le Ekalesia lea agai i le Taitai po o le Aposetolo Ioane, e faailoa atu ai le faamaoni o le tagata lea o lo o taitaia le galuega. Po o le tagata lea ua avea ma faifeau i totonu o le Ekalesia lea. Amene. Lea la fai mai ai le aposetolo i, auā ua tele lava lou fiafia. Amene. Lona uiga, ua faateleina le fiafia o le aposetolo. E le gata ua faateleina le fiafia o le aposetolo. Lua, ina ua o mai le auuso ma faailoa mai lou a, lou faamaoni. Amene. Ia, aua o isi foi o tatou, ia, faatoa faamaoni lava i le taimi e i ai le taitai. Faatoa faamaoni lava i le taimi ina ua i ai le tagata e, amene. Aleluia. Ae a tuu loa na o ita po o se isi tagata ia ua maua loa le mea lena pe ua le, pe ua le ano i le galuega pe ua le ano i le mea na tofi ai e le Atua. Ae pei o lea e momoli mai moomooga o le aposetolo ma ia avatu ai i lona loto fiafia ma lona loto faafetai ae i le Atua, ona o le galuega a le tagata nei o Kaio o lo o fai tonu o le Ekalesia, e le o faatagafaia. Amen. Aua lea fai mai i, ua faailoa mai lou faamaoni ina ua e savali i le upu moni. O ai le upu moni? O le upu moni lea e folafola, o Iesu Keriso, o Ia lava o le upu moni. Amene. Pe foi ona molimauina e ana auauna mo tatou molimauina, e leai lava se isi upu moni ua na o Keriso lava, o Ia o le upu moni. Lea la fai mai ai le aposetolo ia Kaio, Se ua ou fiafia, Amene. E le gata ina ua tupu lou fiafia iā oe Kaio, lua, a ua e faamaoni lava i mea ia na avatu e te tauaveina ai le galuega. Amene. E le gata i, i lou faamaoni, amene, ae fai mai e a? Ua e savali i le upu moni. Amen. Lona uiga, ua aoaoina tagata i le upu moni, ua faatupulaia le fiafia o tagata e galulue i totonu o le galuega lea, ina ua, ina ua, ina ua aoaoina le, le tagata nei o Kaio le upu moni i totonu o le Ekalesia. E leai foi la se isi mea e tusa ma le fiafia o le aposetolo, ina ua faalogo le aposetolo i le fuaiupu e 4 na fai mai, mai, e leai sou fiafia e tusa e sili lenei, pe a ou faalogo ua savavali lau fanau i le upu moni. Amene. Aleluia. O le, o le mea foi lea na ala ai ona afio mai Iesu i le lalolagi lenei, ma ia aoaoina ona soo ina ia iloa ona, ona savavali i le upu moni, ma ia latou iloa ona faamaoni i tiute ma galuega e pei ona tuuina atu e Iesu ia te i latou. E ui lava ina na i ai nai taimi na faapena, e pei foi ia o i tatou, e i ai taimi e faapena ona, ona tatou faapena ona e i ai isi taimi o tatou faamaoni, e i ai isi taimi o tatou le faamaoni. E faapena uma le ausoo a mafuta ma Iesu. Ae ina ua, ae ina ua faapena ona lagona le ausoo ua latou iloaina le upu moni, o Iesu lea sa latou mafuta. Amene. O i ina na, na le toe i ai se soo na faapena ona faafiti, seivagana ia, ia Iuta lea na faaseseina. Amene. Ae o i tatou te iloa ai le galue mai o le Agaga o le Atua i loto o le ausoo. A le gata foi lea, o le faamalamalamaina e le Agaga Paia o le Atua i loto o le ausoo, le latou mafutaga mai Iesu a o i ai i le tino lenei. Amene. Ina ia latou malamalama ma ia latou iloa le tagata moni lea sa latou mafuta. E pei lava o upu a Iesu na ia fetalai, o Ia o le ala, upu moni ma le ola. E le mafai la ona alu atu se tasi i le Tama, pe a le ui la iā Iesu Keriso. Amene. Lea foi la ua fai mai le aposetolo Ioane i, o se faamalosi foi a le aposetolo iā Kaio i totonu o le galuega o lo o galue ai, ia taatia la Kaio. Ae aumai la Kaio e fai, o oe foi la lea ua e faafofoga mai i le taeao lenei ma i tatou, O se upu foi lea ua aumai e le Afioga a le Atua po ua aumai e le perofeta, oi e le aposetolo Ioane mo i tatou. Fai mai Ioane, E leai sou fiafia e sili lenei, pe a ou faalogo ua savavali lau fanau i le upu moni. Amene. E leai la se isi mea e sili atu ona fiafia ai le loto o le Atua. E leai se isi mea e sili atu ona fiafia ai le agaga o le Atua, ina ua tatou savavali i le upu moni ma o tatou faia le amiotonu a le Atua. Amen. E pei foi ona tusi faamalosi o le aposetolo ia Kaio, se ua leai lava se isi mea e sili atu lou fiafia. Aleluia. Ona o le fatu lea o le talalelei, ina ia tatou molimauina le upu moni, ina ia tatou talai atu o Iesu o Ia o le upu moni. Amene. Ia o tatou molimau atu o Iesu o Ia lava o le upu moni. Amen. Pei foi ona molimau o le, e pei foi ona molimau o Ioane Evangelia. Amene. O Ia lava o le a? O Ia lava o le upu. Sa i le amataga le upu, sa i le Atua le upu, o le Atua foi lea ua liutino, o Ia lava o le upu. Aleluia. Fai mai foi lea o le tusi a Ioane lea tatou te faitauina. Amene. Ioane Aposetolo. Fai mai, sa matou matamata i la le loukou o le ola, sa matou tagotago i ai, sa matou aai. Amene. Le molimau a tagata sa latou mafuta ma le upu moni. Amen. O le upu moni lea ua foaina mo i tatou. O le upu moni lea ua aumai mo i tatou, ina ia faapena ona tatou taliaina le upu moni. Amen. O Ia lava o le upu moni. O Iesu Keriso o Ia lava o le upu moni. Amen. Aleluia. O Ia o le faitotoa. O Ia o le upu moni. Fai mai lea o Ioane i, E leai sou fiafia e sili lenei, pe a ou faalogo ua savavali lau fanau i le upu moni. Amen. Fai mai lea ma le faamalosiau a le, a le aposetolo i, i le fuaiupu e 5 na e fai mai ai, fai mai, le pele, na e faamaoni lava i mea uma e faia e, o, e oe i le au uso, atoa ma tagata ese. O e ua faailoa mai lou alofa i luma o le Ekalesia. Afai e te fesoasoani i lo latou moliga, e tusa i le Atua, e lelei lau mea e fai. Vaevae lea le faamalosi le aposetolo. Amene. Aleluia. E le gata ina ua faalogo le aposetolo i molimau e aumai, ma faatupulaia ai lona loto fiafia ma lona loto faagaeetia, ma vivii ai lona loto i le Atua, ona o le galuega a le tagata na ia tuuina atu e alu e faatino. Lona uiga, e moomia la le a? E moomia lo tatou faamaoni i lo tatou tiute ua valaauina ai tatou. Amene. E moomia le tatou galulue e tusa ma le valaau ua valaauina ai tatou pei o le upu a le Aposetolo Paulo. Amen. Faatalofa atu i lau Susuga Aniva Saufoi, malo le soifua manuia i lenei taeao. Faafetai foi le mafuta mai, faafetai foi le auai mai i le tatou polokalame. Amene. A lea tatou te faasoa i le upu a le Atua, o le naunautaiga lea o le fatu ma le loto o le Atua. Amene. Aleluia. Ina ia savavali i tatou i le upu moni. E pei o le naunautaiga o le aposetolo lea na ia tuuina atu ai iā Kaio, ma ia faamalosiau ai i le tagata lea, ona ua ia lagonaina ma ia talitonuina le tagata ua tuu i ai lona faamoemoe. Amene. Aleluia. E le tau fesiligia la, pe tau i ai se faailoga pe matemate pe ae o le faamoemoega atoa a le aposetolo na ia tuuina i le tagata nei o Kaio, e le gata o lona ia faamalosia o le Ekalesia, ae fai mai e sili atu lona alofa i tagata ese. Amen. Lea fai mai ai le fuaiupu i, le pele, ua e faamaoni lava i mea uma o faia e oe i le auuso, atoa ma tagata ese. Amen. Ua mai o e ua faailoa mai lou alofa i luma o le Ekalesia. E le gata la o le alofa o le tagata lea, o le taitai lea i le Ekalesia. Amene. Tatou faaigoa ia o le faifeau. A, amene. E le gata o le alofa o le faifeau lea o Kaino i le Ekalesia, ae sili atu lona alofa i tagata, tagata ese. Amen. Mai o e ua faailoa mai lou alofa i luma o le Ekalesia. Afai e te fesoasoani i lo latou moliga, e tusa i le Atua, e lelei lau mea e fai. Auā na latou o atu ona o lona suafa. Amene. E le i o atu la tagata ia ona o se igoa o se isi. po o se igoa o se lotu. Amene. Ae na o atu ona o le a? O le suafa o Keriso. Na o atu ona o le upu moni. Na o atu ona o le suafa o Iesu, o ia o le upu moni. Amene. Lea la e fai mai ai, auā na latou o atu ona o lona suafa, e le i talia sina mea mai nuu ese. O lea e tatau ai ona tatou talia tagata faapea, ina ia tatou fai ma fesoasoani i le upu moni. Amen. Tatau lava ona tatou talia tagata. O ai foi se tagata ua sulufai atu ia te oe. Amene. O ai foi se tagata ua faapena ona ia fia maua se fesoasoani. O ai foi se tagata ua ia fia maua se mapusaga sulufai atu i totonu o lau ekalesia, talia. Amene. Tatou talia ma le loto fiafia. Tatou talia ma le loto faafetai i le Atua. Aisea? Ua taitaiina atu e le Atua lena agaga i totonu o le Ekalesia, ina ia faaolaina ma ia faapena ona momoli ai le upu moni. Aleluia! Lea la e fai mai ai ai i, Amene, faamaoni i lo tatou valaauina ua totofi ai i tatou e le Atua. Amene. Aleluia. E ao ona tatou faamaoni i lo tatou valaauina. E ao ona tatou faamaoni i le galuega ua tuuina mai e le Atua ia te i tatou. Amen. Auā lea fai mai le aposetolo i. Amen. Auā na latou o atu ona o lona suafa, e le i talia sina mea mai nuu ese. O lea e tatau ai ona tatou talia tagata faapea. Amene. Aleluia. Ina ia tatou fai ma fesoasoani i le upu moni. Amen. Tatou talia i latou, ia ma tatou momoliina i ai le upu o le mau, po o le upu moni. Tatou molimau i ai Iesu Keriso. Tatou molimauina i ai le upu moni o Ia lava o le Atua o le upu moni. Viia le Alii. Aleluia. Talofa atu i lau Susuga Iosefa Visesio. Faafetai, faafetai mo le faalaeiau i lenei taeao. Amen. A o i la e pei ona tatou talatalanoa i ai, auā o i e tatau ona faatumauina ai tatou e ala i le upu moni. E pei foi o le talatalanoaga a Iesu ma ona soo ina ua ulufafo mai Iesu mai le malumalu. Amene. Ona faapea lea o Iesu, i le taimi ina ua talatalanoa Iesu ma ona soo i le mataupu lena o le Mataio. Amene. Aleluia. O lo o talanoa ai Iesu ma ia faapea atu ai i ona soo. Aleluia. Fai mai, fai mai Iesu i ona soo. Ina ua iloa e Iesu ua o le a oo mai taimi o le taimi o le taimi o le iuga ma le taimi o le gataaga o le lalolagi o lo o tatou i ai i le taimi lenei. A o na ona po sa talanoa ai Iesu ma ona soo ma ia faailoa i ai ona soo mea o le a oo mai ia ma mea o le a agai mai i le lalolagi lenei. Amene. Lea la faapea ai ia le upu a Iesu i ona soo. Aleluia. Amene. Faapea Iesu i ona soo. A o le tumau seia oo i le gataaga e faaolaina lea. Aleluia. Lona uiga, e moomia lo tatou tumau i le upu moni. E moomia lo tatou taliaina o le upu moni. Auā lea fai mai Iesu i, po o le a la le kerisiano o le tagata, o le a foi le faaolaina o i tatou, o le mea o la e sue mai e Iesu, na o le tagata ea e tumau. Amene. Auā e mo'i a tatou kerisiano, ae i ai le taimi e fai ma me'i le kerisiano. Alu totonu me'i i fafo, a, sau totonu me'i i fafo. Amen. Aleluia. Ma e mafai foi lava ona faaseseina le kerisiano pe a, pe a le tumau. Lea la fai mai ai Iesu i le mataupu e 24, fuaiupu 13 na e faapea mai ai Iesu, A o le tumau seia oo i le gataaga e faaolaina lea. E talaina atu foi lenei talalelei o le Malo i le atu laulau uma, e fai ma molimau i nuu uma, ona oo mai ai lea o le gataaga. Aleluia. Amen. O le naunautaiga foi ia o le aposetolo lea e talanoa ai i le faamalosi ma ia ave ai le faamalosiau i le taitai ia Kaio, ina ia faamalosiau ma ia faapena ona tupu pea lona naunau ma taofi ma ia tumau pea i le mataupu lea. Amen. Faatalofa atu i lau Susuga Jay Jimmy Brown William, Viliamu, faafetai le mafuta mai lenei taeao. Amen. E pei la o lea e aumai lava le, le, le mataupu lea, ina ia tatou tumau. Aleluia. Aua e leai se uiga tatou te kerisiano ai, ae leai se tumau. Aua e mafai lava ona faaseseina, e le faigata ona faaseseina le tagata pe a le a, pe a le mataala ma tatalo, sauni ma tapena. E faigofie. Aleluia. E leai se faigata mo le, mo le faaseseina pe a le mataala. Lea la e fai mai ai Iesu i le mataupu lea e 24 lea ou te talanoa atu ai ia te oe, fesootai ma le tatou mataupu e pei ona tatou faasoa i le taeao lenei. A o le tumau seia oo i le gataaga e a? E faaolaina lea. Fai mai lea o Iesu, E talaina atu foi le tala lenei i le Malo i le atulaulau uma. Lona uiga, o le tala lea, o lea ua salalau i le lalolagi atoa e oo mai lava i Samoa i le taimi lenei. Amen. E ao la ona tatou faalogo ma o tatou talia le upu moni. O ai le upu moni? O Iesu, o Ia o le upu moni. O Ia lava o le Atua ua liutino mai i le lalolagi, ma Ia afio mai e fai le sailiga o oe ma au, ina ia faafoi atu la tatou i totonu i i le mafutaga vavalalata lea a tatou ma le Atua. Le mafutaga lea sa faia pe na faiaina i le taimi muamua ina ua pau le uluai tagata, ae na faaea ai e le Atua lona Alo, pe na faapena ona ona auina mai ai e le Atua lona Alo Iesu Keriso, seia saili la ma faaola i tatou o tagata ua leiloloa ma ua faapena ona tatou lopala i le agasala. Amen. Talofa atu lau susuga Oloapu, Iese Tuiatua, faafetai mafuta mai uso, ia le Atua. Aleluia. Lea la e faapea mai ai le aposetolo ia Kaio, Kaio, ia e tumau mataupu lena. Amene. Ia e tumau mataupu lena e te aoaoina, ina ia faasino tagata e le gata o tagata i totonu o le Ekalesia, a o tagata ese po o tagata e faapena ona ona latou naunau e fia faalogologo, ia e tumau mataupu na o le aoaoina o le a? O le aoaoina o le upu moni. Amen. O le aoaoina o le mataupu iā Keriso, o le mataupu e ola ai. O le mataupu e toe fuataina ai le soifua ma le ola o le tagata. E pei foi la ona faailoa e Iesu i ona soo i le mataupu lea e 24 lea ou te talanoa atu ia te oe. Faatoa ulufafo mai ai Iesu ma ona soo mai le malumalu. Ae faapea mai ona soo, Iesu, ua e vaavaai atu i fale tetele nei ma mea uma a nei? Amene. Ae faalogo le tala a Iesu fai mai, e i ai le aso. Amene. So one day, e i ai le aso e le toe i ai se isi maa i luga o le tasi maa, ae uma ona soloia i lalo. Amene. Fai mai lea ma le faaupuga a Iesu, o ona po nei e pei o ona po Noa. Amene. Aleluia. O lea e talai lava, o lea e valaau lava. Amene. O lea e alaga auauna a le Atua, Salamo ma foi ma liliu i le Atua. Ia, a i ai lava foi lava le au faafitauli ma le au le fia faalogo. Amene. Ae tatou mai o le vaitaimi o le po noa na tatou faitau le Afioga a le Atua pe te, pe te alu e te suesue le Afioga a le Atua. Na matuai keke'e a tagata i le valaau a Noa. E le i fia faalogo ma e le i fia talia. Amene. Ae ina ua sau le lolo, amen, e le i faapea na toe i ai se avanoa. E le i toe, e le i toe i ai se avanoa o tagata na latou faifai, po o tagata na latou le faalogo, po o tagata na latou teena le molimau a Noa. Amen. E faapena foi la le vaitau ma le vaitaimi lenei ua tatou i ai, e ao ona tatou faalogologo ma e faafofoga i upu aemaise o le Afioga a le Atua ma auauna a le Atua o auina mai e laugaina le upu a le Atua i le taimi lenei, e ao ona tatou talia. Amene. E ao ona tatou faamaulalo ma lo tatou loto faamaualalo ma tatou talia le upu. Aisea? Ona o le upu e ola ai tatou, le upu e faamasinoina ai tatou. Amene. Aleluia. Amen. Lea la e fai mai ai Iesu i ona soo le fuaiupu lea, a o le tumau seia oo i le gataaga e faaolaina lea. E talaina atu foi lenei tala lelei o le Malo i le atu laulau uma, e fai ma molimau i nuu uma, ona oo mai ai lea o a? o le gataaga. Amen. Aleluia. E pei foi la ona faamalosi le aposetolo Ioane iā Kaio, Kaio, ia e tumau mataupu lena e te aoaoina. Amene. Aua e a? Aua ua iloa lelei le aposetolo, ua leai se isi mea e sili atu le fiafia o le loto o le aposetolo, ina ua faalogo ma ia mai, ma ua ia faalogo i le aumai, i le molimau e aumai e tagata. Amen. Ua savavali le fanau a le Atua i le upu moni. Amen. Aleluia. Aleluia. Fai mai la ia o le fuaiupu e 9, Na ou tusi atu i le Ekalesia, e i ai agaga faalavelave i totonu o le Ekalesia. O le a foi le manaia o se mafutaga ma mea uma tatou te i ai, e i ai lava le agaga faasalavei. Amen. Aleluia. Ae aua e te vaivai ai. Amen. Ua sili atu le malosi o lo i totonu ia te oe ma le malosi o le i totonu ia te au, nai lo kama la ia e faalavelave solo ia kākou. Amen. A o lea fai mai le Afioga a le Atua po o lea fai mai le upu a Ioane i i i i i le tusi lea tatou te i ai, o lo o faamalosi po o lo o faapena ona matuai una'i ai e le aposetolo ia le loto o Kaino ina ia tumau pea i le mataupu o lo aoaoina. Aua ne i vaai i mea o agaga faalavelave la e agai mai totonu o le Ekalesia, ae galue agai i le i le i le matafaioi ma le valaauina ua valaauina ai e le Atua, ina ia faaolaina tagata ma agai mai tagata i totonu o le finagalo o le Alii. Ina ia faaolaina tagata ma ia aveeseina mai tagata mai le afi. Ia faapena ona aveeseina mai tagata mai le lalolagi lenei, ia ma mea o lo o i tatou i ai i le lalolagi lenei. Amen. Aua lea fai mai le aposetolo i, Aleluia, e le, e leai sou fiafia e sili lenei pe a ou faalogo ua savavali lau fanau i le upu moni. Amen. E i ai tagata e faifai i lou valaauina. E i ai tagata e i ai foi agaga faalavelave e taumafai e taofi oe mai lou naunau i le Atua ma le valaauina ua valaauina ai tatou. Amen. Aua lea foi mai i ia ia le, i le mataupu lea 9, fai mai Ioane, Na ou tusi atu i le Ekalesia, a o Tioferiti, o le fia sili ia te i latou, e le talia i matou e ia. Ua vaai la i ai. Tagata la lea le faapea mai e Ioane, na tusi atu ia oe a o le tagata la lea le fai ma faalavelave, na te le taliaina matou pe a matou atu. Amen. O le agaga faalavelave. E, e moi lava la la e lotu i totonu o le Ekalesia, ae fai ma agaga faalavelave. Amene. Aleluia. E auai tusa e lotu, ae le fia faalogo i le mea la e... Amene. Ae pei o lea aumai i le, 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 pei o lea aumai e le aposetolo. Lea foi le aumai e le, e, e le aposetolo i totonu o le mataupu lenei. Fai mai la ia lea o le fuaiupu 10, O le mea lea pe a a'u alu atu, ou te faamanatu ai lana amio o lo o faia e ia, o lo o faa, o lo o tuaupua mai ia te i matou i upu leaga, e le gata foi i ia mea, ae le talia lava e ia le au uso, e vavao atu foi e loto i ai, na te faateaeseina foi latou i le Ekalesia. Ua vaai la i le galuega leaga lea lea e fai e le tagata lea. Amene. Aleluia. E ao atu le upu a le Atua ae taumafai le tagata lea o Teoferiti e taofi. Ma aua ne i fai mai o lana galuega lea na te a, e le gata ina faataupua mai i matou, ae fai mai upu leaga. E le gata foi i ia mea, ae le talia lava e ia le auuso, mai e vavao atu foi e loto i ai, na te faateaeseina foi latou i le Ekalesia. Ua e vaai la i le mea lea, o lona uiga e maualuga se tulaga o le tagata lea i totonu. A o le agaga faalavelave lea o lea e tupu i totonu o le Ekalesia. Amen. A faapea foi e faafofoga mai i le taeao lenei ma le tatou mataupu o lo o tatou talanoaina. Amen. Aua e te, aua e te taumafai ina ia faapena ona faasaoina mai mea ia, a ia e taumafai ina ia faatumauina oe i le upu a le Atua. Amen. Afai e malosi le sau a faaosoosoga ma tau, ma tau, ma, ma, ma amio ia i totonu o lou valaauina. Amen. Aua ne i, aua ne i tau, aua ne i faataua tele ia te oe mea ia. Aisea? Ona e vao ia i lalo lou olaga taumafai. Amene. Aua a tatou faatagaina loa mea ia i le tatou valaauina, o lona uiga ua fail tatou. A o le galuega lea a le tiapolo o lo o agai mai, e sau e faavaivaia i tatou ma lo tatou valaauina ua totofi ai tatou e le Atua. Amen. Aua la le avea mea e tutupu o le soifuaga ma le olaga e agai mai i lou soifua ma lou valaauina ma lo tatou ola i le Atua, ma mea kaokaomia i lalo le valaau ua valaauina ai oe e le Atua e tusa ma le galuega ua totofi ai tatou e le Alii. Aua o isi tagata e luitau loa i mea ia, amene, e faafesagai loa ma faafitauli ma mea ia o le olaga kerisiano, faamaamulu loa. Amene. Ua le fia ai. Ua kogi le sonu. Amen. Aleluia. Amene. A o isi ia luitau o le tatou valaauina, po o isi ia luitau o le tatou galuega, e faatupuina ai le a? E faatupuina ai le faatuatua. A tele le faaosoosoga, ia ua tupu lou, amen, ua tupu ae le isi faatuatua. A sau le faaosoosoga, pe sau le tofotofoga, amene, ia ua faapena ona tupu ae i luga lou onosai. A sau le isi, amene, a faasagatau mai tagata ia te oe, po o a tala a tagata e fai mai ia te oe, ia ua atili ona alifo i luga lou alofa i ai. Amene, aleluia. Ona o le galuega lea a le tiapolo o lo o taumafai mai pea, ma o le galuega lea a le fili o lo o sau pea i le taimi lenei, e sau e faavaivaia oe. E sau e faavaivaia i tatou, o tatou o tagata ua filifilia e le Atua. E pei ona ou fai atu ia te oe le upu a Iesu lea na fai ona soo i le Mataio 24. Fai mai Iesu, o a mea uma ia ke tatou te vaavaai atu ai i le lalolagi lenei, o tala o taua, o misa, o faamai, amene, aleluia, o mea o sii le taua a le isi aiga i le isi aiga, o mea uma faapena, a lea fai mai Iesu i, a o le tumau. Amene. O a la mea na e agai mai i le, i le, i le, i le siosiomaga po le, po le soifua, po le ola o i tatou, a pau lava le mea la e sue mai e le Atua, na o le tumau seia oo i le gataaga. Amene. Na o le tumau seia oo i le gataaga, e faaolaina lea. Amen. E e pei ona ou fai atu ia te oe i le taeao lenei ma ou faasoa foi atu i le upu a le Atua. Tele o le au kerisiano, kua toatele o le au kerisiano ma le au faaolaina. Ae pau le mea la e sue mai e Iesu ia tatou, o le a? Tumau ma pipii mau. E ua le pese foi lele, a tumau ma pipii mau. Amene. Aua e tau uma lava tatou le au kerisiano, a o le fesili la a le failauga i le taeao lenei, o e tumau? O tatou tumau. Amene. Aleluia. Ua i ai le taimi e tele lau e i ai foi isi kerisiano ua fail. Aisea? Ua le lava onosai ma tumau i. Amene. Aleluia. Ae ao ana faamanatu o le polokalame ia te oe, tumau i le mea ua valaauina ai oe e le Atua. Tumau lo tatou valaauina ma le totofi ua totofi ai tatou e le Atua e ala i lena galuega ua tuuina atu ia te oe. Amene. E pei ona tuuina e Ioane o le galuega iā Kaino, e faapena foi le galuega a le Atua lea ua aumai ia te oe, o tatou uma lava o auauna a le Atua. Amene. O le a se mea ua avatu e le Atua ia te oe e te galue ai? Galue ai. Amene. Galue ma lou faamaoni. Galue mo le tatou faamaoni. Aisea? O la e silasila le Atua i le tatou galuega. Se mea i ngā manaia. A ua lea e mea lea e aumai ai e le Atua le galuega tatou te faia. Amene. Aua a oo la le aso o le faamasinoga, pe oo le aso e lau ai le iuga o tatou, e pei ona fa, e pei o le loto lea o le aposetolo na ia tusia ai ia Amen. Ma ia momoli ai le agaga faafetai ma le agaga faamalo i lea foi taitai. Amen. I le loto fiafia. O le a le tali lea mai i? Faatupulaia le fiafia o Kaio. Aisea? E le gata o le tala lea ua avatu e le aposetolo, o lea foi ua tusi atu le aposetolo ia te ia, e uiina i lana galuega ma lana matafaioi o lo o faatinoina. E faapena foi la le Atua o lo o i le lagi. O lea foi la ua aumaia e le Atua, po o lea ua tusi mai le Atua ia te oe ma au, i le tatou galuega ma le tatou valaauina o lo o fai, ia tatou faia ma le faamaoni. Amen. Aisea? Se i le aso e te laku ai i luma o le Atua, e faapea mai le Atua, E le auauna lelei e ma le faamaoni ulufale maia i le fiafia o lou Alii. Amen. A o se kala faanoanoa ma se kala e makuaʻi e le fiafia ai. Amen. Te alu atu lea aso e fai mai ia Iesu, sorry a se mea. Mai o te lei loa oe oe e whaia amio leaga. Amene. Aleluia. Faafetai. Faamalo atu lau lau susuga Valo Pausima. Faafetai le mafuta mai lenei taeao, viia le Alii. Aleluia. Ae pei o lea te faasoa ia te oe i le tulaga e pei ona tatou talanoa i le taeao lenei. O le a se galuega ua totofi ai tatou e le Atua? A o se tiute foi ua aumai ia tatou e le Atua, tatou faamaoni e faatino. Aua tatou te mananao i se mea tele, e tatou te le faamaoni ona fai. Amene. Aleluia. O le a sina galuega ua faamai e le Atua ia tatou, e tatou faamaoniga. Amen. E lifi oe e le Atua i luga. Aleluia. Amene. E tatou te galulue la le mea lilo. Ae a aumai ae a tago la le Atua e aumai le taui ia oe, e matuai sii lava oe e le Atua faaaliali uma i le lalolagi atoa. Amene. Aleluia. Ae a tatou galulue ai i sina vaega e tatou faamaoni ai, po o le saluga o le fale, amene, po o le teuga o nofoa, po o le fufuluga o ipu, amene. O i ina la e te galue i ai ma le faamaoni, sole e sau lava le Atua e taui oe. Amen. E te faamaoni i totonu o lou aiga, e te alu atu foi i totonu o le Ekalesia ma mea uma e fai. Aua o le isi lava tagata e faatoa titino lava lana faamaoni i totonu o le Ekalesia. A o totonu la o lona aiga, e matua misi atoa lava. Leai, o totonu o le aiga e amata atu ai. Amene. Amata atu tatou i totonu o le aiga, faasolosolo i totonu o le Ekalesia, ia sau lava lea o le Atua e sii oe i luga, faamatamata atoa lava lea o le lalolagi, o oe o le tagata sa faamaoni i mea iti, ia ua tofia oe e pule i mea tele. Aleluia. Pei o le faamalosi pei o le o le tatou tusi i le taeao lenei, lea e faapea mai ai le aposetolo ia Kaino i le fuaiupu na e 11, fai mai, le pele, aua e te faaoao i le leaga, ua na o le lelei. O le amio lelei mai le Atua lava lea, peitai, o le amio leaga, e le iloa atu lava e ia le Atua. Vaai la le manino tele o le upu a le aposetolo. La la ua toe ave le isi faamalosiau a le aposetolo ia Kaino. Lea ua toe tuu atu i ai le isi faamalosiau, fai mai le aposetolo, le pele. Lona uiga a tau le pele lea, se o le mea e like, le pele, amene, o le a? O le ua e pele iā oe. Amene. O le ua matua e faakokuaina, o le ua matua e alofa i ai. Aleluia. E momoli lea faapena le pele, le au pele, le au kerisiano. Amene. Pela le fai mai ai le aposetolo, le pele, aua e te faaoao i le leaga. A faapea foi e faafofoga mai i le taeao lenei, ia, o a foi le mea ua tofia ai tatou e le Atua, tago e faaoao le lelei. Amene. A vaai atu i ni tagata i totonu o le Ekalesia mai lava ua faaletonu, ia, aoao i le lelei. Aisea? O le lelei e mai le Atua. A le fai mai i le fuaiupu 11, le pele, aua e te faaoao i le leaga, ua na o le lelei. O le amio lelei, mai le Atua lava lea. Peitai, o le amio leaga, e le iloa atu lava e ia le Atua. Amene. Aleluia. Pea la e faafofoga mai i le taeao lenei o faapena ona tatou faasoa i le upu a le Atua ma talatalanoa atu ia te oe i le taeao lenei. E ao lava ona tatou faaoao i mea lelei. Amene. O mea lelei, o mea mai le Atua. Amen. O mea leaga, e mai le tiapolo. E leai lava se mea lelei e sau le tiapolo e mai ia te oe. Amene. E leai lava se mea lelei e sau le tiapolo e mai ia tatou, ua na o mea faiaina ma mea mataga ma mea faatoilaloina ai tatou. Ae a tatou faaoao i amio lelei ma tatou faaoao i mea lelei, e sau foi le Atua, ua na o mea lelei lava mea e lau mai e le Atua ia tatou. Amene. A foi la na sau le Atua ia te oe, faataga foi o tatou mafaufau e sau le Atua e mai ai mea lelei ma manatu lelei. Amen. Aleluia. Na vai lea e mai mea lelei e matua manaia lava i lau, faa, lau faalogo ma lou faalogoga. Ae a tatou talia, ae a faapea nei la e na o mea leaga, mea leaga, mea leaga e mea ia tatou, ia, e tatou te faatinoina foi, ua na o mea leaga lava. O fea mai mea leaga? E mai le tiapolo. Amen. A lea fai mai le aposetolo i, o le faamalosi o le aposetolo lea fai mai ai, le pele, aua e te faaoao i le leaga, ua na o le lelei. O le amio lelei mai le Atua lava lea, peitai, o le amio leaga, e le iloa atu lava e ia le Atua. Amen. Aleluia. Manaia a. Aleluia. Amen. O le faamalosiau. Ma o se toe fafagu foi mo tatou le au kerisiano. Aleluia. Ia tatou faamalolosi i le galuega a le Atua. Amen. Aua ke solomuli gofie. Aua tatou te faki gofie. Amen. Ma aua e te alu totonu koe sau fafo, alu totonu koe sau fafo. O la le makamaka mai le tiapolo iā tatou ma le tatou savaliga ma le tatou faiga kerisiano. Pau lava le mea la e focus mai le tiapolo o oe. Ma. Amene. Na ona tatou toe foi atu ai i tua, ia, ae tackle loa tatou e le tama lea. Aleluia. Amene. Ke fiu la ke toe apa mai, ia, ua leai la se avanoa. Ae ao lava ona faamalosi ia te oe le kerisiano ma i tatou i le taeao lenei, ia faatauaina lo tatou valaauina. Ia faatauaina ia le matafaioi po o le matata, aemaise o le galuega ma le meaalofa ua foaina atu e le Atua ia te oe e te galue ai e tusa ma le valaau ua valaauina ai tatou. Pei o le upu a Paulo. Amene. Ia tatou faatauaina le valaau ua valaauina ai tatou e le Alii. Amen. Po o le a se valaau faatauvaa, ia tatou faamaoni e faatinoina. Aisea? Ona o le faku ma le loto uma o le Atua o lo o ia te oe. Amene. Ua tuu mai foi le galuega a le Atua ia tatou, tatou te faatinoina. O se mea la e fiafia ai le agaga o le Atua, pe a silasila mai le Atua, o la e faamaoni lana auauna ma le mea na tuuina mai ia te ia. E pei o taleni e lima lea na ave. Amen. Aleluia. Na faamaoni e na faapena ona galulue, ia ae alu atu le isi alii ma koe gagā le taleni. E le faaaoga, e le i alu e galueaiina. Amene. O le a le tali na maua? E le i maua le faamanuiaga. Aisea? Amen. E le i faamaoni lona tiute na tuuina atu e fai. E le i ai sona loto ma sona fatu e fai ai le tiute ma le valaau na valaauina ai e lona taitai e faatinoina. E faapena foi tatou ma le tatou galuega o lo o tatou galulue ai. O lo o i ai lava le Atua o Ia na te taitaiina i tatou. O le a le matafaioi ua tuuina atu e le Atua ia te oe? O le a foi le tiute ua aumai e le Atua ia te au? E ao lava ona tatou faatinoina mea uma e ala i le taitaiga a le Agaga Paia o le Atua. A o le upu lea e fia faamamafa ia te tatou i le afiafi lenei, po o lenei foi, le a foi le taimi o lena e te maimoa mai ai, o lea faapea mai Iesu, a o le tumau. Lona uiga, e moomia lo tatou tumau. Amene. E moomia lo tatou mausali. E moomia lo tatou mau pea i le upu moni, ma ia tatou tumau i le faaolataga ua uma ona tapenaina e Iesu mo i tatou. Aleluia. Ma Iesu, a o le tumau seia oo i le gataaga, e faaolaina lea. O a mea uma o le lalolagi nei tatou te vevesi ai, ma mea o lo o faapena ona tatou pisa ai. Amene. Ae o lo o manino lava le upu a le Atua, a o le tumau seia oo i le gataaga. Amene. Ia avea oe ma se tumau. Ia avea au ma se mausali. Ia avea au ma se a? Ma se faapena ona faalagolago mai ai. Aleluia. Ia avea oe ma au ma se a? Ma se faamoemoe mai ai le Atua e ala i le tiute ma le galuega ma le galuega ua totofi ai tatou e le Atua. Tatou te tauaveina. Aise, o le isi ona tino lea ua tuuina mai ia te i tatou, tatou te galulue mo tatou, mo tatou faia e tusa ma le valaau ua valaauina ai tatou e le Alii. Amen. A o se faapena ona tatou i ai foi i lenei taeao e ala i le tatou mataupu, aua lea faapea mai le aposetolo, o le, o, o le aposetolo, ia, e leai lava se isi fiafia e sili atu i le fiafia ua i lona loto, ina ua faalogo ua savavali lana fanau i le upu moni. Amene. O le agaga fiafia, o le agaga faafetai. Aisea? E ao ona e faafetai ae i le Atua, ona o le a? Ua foaina mai e le Atua mea uma ia te i tatou. Ua aumai e le Atua le meaalofa ia te oe, foaina mai e le Atua le taleni ia te au. Tatou te galulue ai e tusa ma le tusa ma le finagalo o le Atua ma le mea ua valaauina ai tatou. Amen. Ia iloa, ia o tatou iloa, aua ne i o tatou faatagaina vaivaiga o le soifuaga ma le olaga lenei, e toe aveeseina mai ai tatou mai totonu o le faaolataga a le Atua. Amene. Aua ne i avea vaivaiga ma faaosoosoga o tofotofoga ma mea e agai mai, ma mea faapena ona toe feiola ai tatou, pe toe agai ai tatou i le lalolagi. Tele tagata o faapena ona toe foi i tua. Aisea? Ona ua leai se tumau i le Alii. Amen. O tagata sa faaaogaina e le Atua. O tagata sa i ai le mamalu a le Atua. O tagata sa faapena ona i ai meaalofa a le Atua. Ae ina ua faavaivai ma faatagaina vaivaiga o le soifuaga ma le olaga ma faatagaina faaosoosoga a le Alii o le lalolagi lenei, ua latou le maua la le manuia lea. Amene. Aisea? Ua leai se tumau. Amene. Ua leai se tumau, ua leai se naunau. Amene. Ua leai se, ua leai se loto atu i ai. Ia ua malo lava le faaosoosoga ma mea e faavaivaia ai le soifua ma le ola. Amen. Ae pei o le tatou talatalanoa atu lea i lenei taeao ma faasoa atu ia te oe e ala i le upu a le Atua, ia tatou tapena ma sauni i mea uma nei. Amen. Tapena. Aleluia. Pei lava ona faamalosiau foi ia te oe le tele o tatou polokalame, e lua lava vaega tetele ia e tapena ai le kerisiano. O le a? O le aso o le siitiaga ma le aso o le faamasinoga. Amen. Mea uma na o lo o tapena ai le lalolagi. A faapea e le o malamalama isi tagata o le lalolagi i mea ia o le a agai mai, ia a o oe le kerisiano ma oe o le tagata ua faaolaina, ia tatou malamalama, e lua vaega tetele ia e tapena atu ai tatou le au kerisiano. A o le upu e tatau ona tatou tumau ma ia tatou pipii mau, e faaolaina i tatou i le aso o le gataaga, ua na o e tumau, amene, i le upu moni, aemaise o le valaau ua valaauina ai tatou e le Atua. Tuu le lalolagi, a faapea e le o fia faalogo tagata ia o le lalolagi i le molimau atu ma le talai atu e ala i le Afioga a le Atua ma lo tatou naunau atu ina ia faaolaina i tatou, ia, tatou vaavaai lava e pei o upu a Iesu i ona taimi o le po Noa. Amene. Ia, o lena vaitaimi ua aumai i le taimi nei, ua tele mea ua faa, mea ua tutupu i le taimi lenei, ioe, ua faaavaga tagata. Ah, amene. Fai paki, amen. Faatuatua tagata i lo latou malosi, faatuatua tagata i o latou oa ma lo latou tamaoaiga. Amene. Aleluia. Ua latou le, faafetai lava au ia i nai, a faapea o i ai foi ni tagata, ni, ni, ni faipisinisi o tele ni mea a la e ave lo latou faatuatuaga i le Atua. Amene. Aua o lea e fai mai le Tusi o le Faataoto, Ia e faatuatua i le Atua i lou a, i lou oa. Amene. Ia e ava i le Atua i lou oa. Ioe. Amene. Ia e ava i le Atua i lou oa. Amen. Tatau lana, o le a le tamaoaiga ma mea ua foaina e le Atua ia te i tatou, e ao lava ona tatou ava i le Atua i lo tatou oa. Amen. Aua e i ai isi tagata faapena, tele loa mea ma mau mea, ua leai loa se faatuatuaga e tuu i le Atua, a ua faatuatua loa i le tamaoaiga ma le oa ua maua. Amen. Mona lea o le upu a le Afioga a le Atua. Le faapea ai le tusi, le faapea mai le, le, le upu a le Atua. Na fai mai ai le isi tagata mauoa faapea, ia lou agaga e, a, ia e nofo ma e sauniuni ma tapenapena i mea uma ia ua ou tapenaina mo oe. Amene. Na fai mai lea o le Atua i, i tagata lea, o oe gā le vale. A amia la gā nei lou agaga ae fai ma ai mea gā ua e sauni. Amen. Aleluia. O vaega la na e tau ona tatou vaavaai agai i ai, ona o le soifuaga ma lo tatou olaga, o le Atua e pule i le ola toe pule i le tino. Amen. O le Atua e, e fasioti le tino toe fasioti ma le agaga. O le mea la lena e ao ona tatou vaavaai agai i ai, o a tamaoaiga ma mea ua foaina ia te i tatou, ia tatou iloa ona tatou ava i le Atua i mea ua aumai ia te i tatou. Amene. A o le faamalosi a le aposetolo e pei ona tatou talanoa i le taeao lenei, e leai lava se fiafia ina ua, ina ua faalogo ua tatou savavali i le upu moni, i le ala fou ua saunia e Keriso mo lana fanau e pei ona tatou i ai. Aleluia! E pei foi ona fetalai Iesu, ia, o ia o le ala, upu moni ma le ola, e taulogologo pea le Afioga a le Atua, aisea? E tupu ai le faatuatua, e tupu ai le iloa ma e tupu ai le a? Le mautinoa i mea o lo o faapena ona tatou agai atu i ai. Amen. Aleluia. E pei o se faamalosi lena mo tatou i lenei taeao, e pei foi ona avatu foi ma faapena ona talatalanoa atu ia te oe, e ala lava i le upu a le Atua. Tapena ma sauni i so o se vaega o lou soifua ma lo tatou ola. O alu i tau e agai mai, o a foi ia mea o lo o faapena ona agai mai i lo tatou olaga nei, ia e iloa ma o tatou mautinoa, o lo o e tumau pea ma e pipii mau pea iā Iesu o ia lava o le Alii o le ola. Amene. O ia o le upu moni tatou te saofaga ai i le ola e faavavau. O ia lava o le Atua ua liutino mai. O ia tatou te ulufale atu ai i le olioli ma le fiafia ua uma ona tapenaina e le Atua mo i tatou. Amene. Aleluia. Pei o le tatou faamalosi lena i lenei taeao, ma ia o le tumau seia oo le gataaga, e faaolaina lea. Faamalosi, tumau i le mataupu ua Keriso ua aoaoina ai oe, tumau i le galuega ua valaauina ai tatou, faamaoni o tatou tiute, e pei ona totofi ai tatou e le Atua. Amene. Agalelei le Atua i lenei aso, agalelei le Atua i le faaiuga o lenei vaiaso, ia faapena foi ona faatasi le Agaga o le Atua ma oe i mea uma lava o lo o tatou i ai. Ma ia iloa, i o tatou tumau ma i o tatou pipii mau, o ia lava o le Atua tatou te ola ma o tatou manuia ai. Amene. O se faamalosi lena mo le tatou aiga i lenei taeao, manuteleina fuafuaga o lenei vaiaso ma e lua. Tatou toe feiloai i le tatou polokalame nei i le aso lua o le vaiaso a mafua nei. A o lenei taimi, faatofa, faasoifuaina, ona o Iesu. Amene. To God be the glory, forever and ever. Amen. God bless.